Aceh tanyong mandum. Tinggai dinoe, geutanyoe nyoe ék han tabi ide dan gagasan. Maka di lôn inoe ide dan gagasan lôn bahwa Presiden Aceh keutiga lôn. Berarti lôn uroe nyoe ingin kupeugöt ideologi, semoga peujuangan Aceh nyoe beulanjut dan Aceh beumeurdeka ukeue. Berarti singoh apabila lôn nyang melakukan peunggerakan nyan muprang dan seterusnya, apabila bak saboh watée teutap hana meurdeka, nyan baru mandum ureuëng jeuet lakée tanggung jaweueb bak lôn. Meunan Teungku Pidie Jaya. Nyoe mantong dalam persiapan. Oh. Droeneuh mantong di dalam persiapan. Berarti di Gurée Ramam berarti laén pih dalam persiapan cit. Ya. Hai nyang keu lôn minimal ka kucok kan Presiden Aceh keu lhée lôn ka kucok. Tapi kan, meunyoe arti jih, memang geutanyoe lagée nyoe memang selama nyoe kon gohlom ék tapeulaku, lôn ka kupeugah, gohlom ék tapeulaku kan ka lôn peugah. Cuma nyoe ide dan gagasan lôn ka kujalankan. Lôn ka hana kupeusalah awaknyan, tapi nyang penting lôn peugah uroe nyoe gohlom na saboh gerakan perlawanan lagée peue nyang peunah Wali peugah. Kon meunan lôn peugah, kon lôn peusalah Gurée Raman. Hana lôn peusalah Yusra Habib, hana lôn Arif Fadillah, hana peusalah. Cuma nyang lôn peugah nyoe perjuangan gohlom berlanjut, termasuk bak lôn. Meunan Teungku Pidie Jaya, hai lah hana peusalah awaknyan. Kamoe. Ka, berarti dak droen pih neuklaim droen presiden selagi untuk butuh proses persiapan keu ukeue cit lah. Ya, berarti saban. Kalau na deklarasi berarti nyoe tanyoe ka jeuet tameupeujuang, kan hana cit. Ya, kan ka lheueh lôn peugah, saban posisi jih. Saban posisi jih dari 2004, uroe nyoe ka 20 thon, berarti gohlom na perlawanan lagée peue nyang peunah Wali peubuet. Nyang na lôn peugah, uroe nyoe geutanyoe saling meuhantam sesama geutanyoe. Lôn beudôh dihantam lôn, Pak Haji. Nyan na, walaupun hana mandum kan, hana mandum ureuëng hantam lôn. Tapi nyang na nyan, nyang untuk lawan negara Indonesia gohlom na. Nyang untuk lawan negara Indonesia gohlom na. Toh meunyoe geukheun lawan negara Indonesia, berarti na prang. Na panglima prang, na meusu aneuk beudé, na peutinggi nyang tanggung jaweueb ateueh meusu aneuk beudé nyan. Nyan geukheun baru geukheun meulawan negara Indonesia. Meunyoe lagée peue nyang teujadi inoe nyan kon lawan negara Indonesia. Mantong ingin mempersiapkan lawan negara Indonesia. Tapi prang nyoe cit kan hana meucéh ngon beudé tadi, beubeureutoh beudé baru kira prang. Ya. Ada adu mulut, adu argumen kan muprang cit. Lagée baru awaknyoe ijak keudeh u bak PBB, bai tuléh Free Aceh, ya, Free Papua, Free Maluku. Nyan kan saboh nyan cit, saboh ideologi nyang ya gob cit. Kan hana meucéh ngon beudé saja lagi. Kan nyang meunan? Iya, lagée tapeugah use tikoh-tikoh ka itamong lam rumoh, nyan peulawan cit. Nyang peureulée kan dalam struktur aturan perjuangan saboh-saboh perjuangan nyang na dalam manifesto perjuangan dunia, nyan berarti teutap jih na peumimpin rayeuk. Peumimpin rayeuk nyang kheun tokoh revolusioner lagée nyang ka geupeucuntoh lagée Daud Beureueh. Nyan peumimpin rayeuk kan. Jinoe na pasukan, na segala macam. Nyang keudua geupeucuntoh lé Wali, nyan kheun peumimpin rayeuk kheun. Nyan teutap jih dalam saboh perjuangan. Lé nyan Wali meunan cit, na panglima prang, na beudé, na teuntra, na segala macam. Nyan geukheun saboh perjuangan meulawan saboh-saboh negara. Sedangkan nyang teujadi dinoe, nyan kon beuarti kon seterusnya hana meulawan, tapi hana ditamong dalam manifesto perjuangan. Cuma meulawan pribadi, meulawan dari ASRM itu sejak organisasi, lawan lagée mahasiswa meulawan, isinan, meunyoe ketika Indonesia hana dianggap nyoe mengganggu, nyan kon perlawanan kheun. Karena lagée, ya, yang dilakukan oleh ASRM nyoe. Nyan awaknyan mantong gohlom dianggap mengganggu nyan. Mantong normal jih. Meunyoe ka talawan negara, jih teutap harus peubeureutoh beudé sebagai itu peue oleh dunia, berarti bansa Aceh uroe nyoe ka na peumimpin nyang meulawan keumbali. Nyan harus peubeureutoh beudé, wajéb nyan deungon deklarasi. Untuk jak lakée sokongan lagée AS, nyan hana salah. Hana salah. Cuman nyang lôn maksud, gohlom jiteupeue oleh Indonesia, berarti ka talawan awaknyan lom. Ka talawan lom. Dan gohlom jiteupeue oleh dunia, berarti geutanyoe ka na tokoh untuk meulawan Indonesia lom. Nyan gohlom na. Meunyoe pandangan lôn lagée nyan, Teungku Pidie Jaya. Ya. Tapi meunyoe pandangan lôn, nyang ka lôn eu, leubeh lôn beukadang beukeusan ngon iduek di geudong-geudong PBB. Syeki. Lagèe contoh, setelah jih Jakarta inoe bèk tapeugah jih lé kan. Ban iduek inoe anggota dewan nyoe jih dimeuhujat inan, keu leubeh beukeusan inan cit. Berarti awaknyan meuhujat inan, nyang leubeh efek contoh untuk Aceh, meuhujat untuk Aceh. Kan seluruh bangsa Aceh beukeusan, karena awaknyan meuhujat dalam kantô. Nyoe meunan cit meunyoe dimeuhujat awaknyan idéh, seluruh bangsa Aceh nyoe kan beukeusan cit. Terhadap Indonesia pih beukeusan cit, payah dipeubuet. Ha, han dipeubuet kan salah hai. Hai, ilôn hana kupeusalah. Meusti jih nyan aturan jih kan, beuna peumimpin rayeuk lôn peugah. Meuhujat nyan keutika singoh ka na peumimpin rayeuk, berarti ka na nyang bertanggung jawab terhadap peue mantong nyang talakukan di luwa maupun di dalam. Nyan memang harga mati, nyan memang syarat jih meunan. Jadi maka oleh sebab nyan lôn peugah, pakon wali geudeklarasi. Seumoga beuditeupeue lé Indonesia gobnyan ka geulawan negara Indonesia. Maka watèe geulawan payah plueng. Payah plueng karena tajak peugöt negara di ateueh negara. Payah plueng kan? Ha, tapi ngon payah plueng nyan, isinan keuh bermakna nyoe ka talawan negara. Barô wali lheueh geuplueng, geupeusiapkan, geukontrol lom ureueng lam nanggroe, na prang. Maka keutika teujadi peunghadang keunoe, peunghadang keudeh, na nyang bertanggung jawab. Nyan kamoe nyang bertanggung jawab ateueh nama AM atau GAM Gerakan Aceh Merdeka. Karena peumimpin. Soe peumimpin, wali Teungku Hasan di Tiro. Nyan peumimpin. Soe panglima prang, Teungku Lah ni. Jadi nyan adalah bahagian-bahagian geutanyoe tanyatakan untuk tapeugöt perlawanan. Tapeugöt perlawanan. Meunyoe lagèe meusti contoh inoe ASF. Kon berarti salah nyan untuk bersuara tentang kamoe ingin merdeka. Hana salah. Tapi oleh Indonesia nyan hana dianggap sebuah perlawanan. Cuman hanya untuk menyampaikan ide dan gagasan mantong, bahwa ingin Aceh nyoe merdeka. Nyan hana masalah. Ilôn hana kusalah awaknyan. Cuman uroe nyoe meunyoe hana tapeugöt perlawanan dengan senjata, nyoe han akan ditubée oleh sapeue. Maka Papua ipeugöt prang kan, Palestina ipeugöt prang. Jadi hana saboh nanggroe nyang tiba-tiba langsung jak peumerdeka tanpa na perlawanan-perlawanan. Meunan lôn bri ya. Soe lakèe ilôn, lakèe ilôn. Ilôn hana kupeusalah, ilôn sabe-sabe hana kupeusalah apa. Pendek ada deungoe sampai lôn kupeusalah gerakan awaknyan hana, malah lôn bri dukungan. ASF lôn bri dukungan. Bahwa lôn peugah, lôn apresiasi terhadap ASF nyang tamong bak kantô PBB nyang di dalam misi mempersatukan bangsa-bangsa nyang keuneuk punah, yaitu indigenous people. Nyan bangsa-bangsa nyang keuneuk punah kan. Atau dengan bahasa lain, bangsa minoritas, tinggai di that treuk. Isinan keuh misi ditamong dalam tahunan. Dalam tahunan untuk dia mita solusi. Nyoe meusti jih kiban seumoga nanggroe-nanggroe bangsa-bangsa nyang keuneuk punah nyoe, peue keu beuraya beujeuet dilestarikan kembali. Isinan hana program awaknyan untuk berbicara diagendakan lawan Indonesia dengan argumen-argumen untuk disidangkan di sinan dengan argumen-argumen hana. Isinan khusus dipeugöt pertemuan-pertemuan bangsa-bangsa nyang minoritas atau bangsa-bangsa nyang keuneuk punah. Ha, nyan pertemuan inan. Maka watèe neukalon piti barô bunoe meunyoe lewat, watèe jak security polis PBB UN, ka ijak bak putéh si Hanif, awak Papua, ngon Teungku Fajri. Ikheun. Ka ikheun, nyan bèk kapeugöt engkau-engkau sinoe. Nyang lam bahasa Inggris, "Anything don't be here." Bèk kapeugöt engkau-engkau di sinoe. Nyan kreueh bahasa nyan. Ai kheun di Fajri, "Yes, I understand." Lôn mengerti. Seandai jih hana itu'oh jaweueb, biasa saja ipeuteubiet. Meunyoe awak Inggréh meunan igob, ipeuteubiet. Meunyoe hana ka mengerti, ipeuteubiet. Dalam media, dalam room nyan. Maka lôn peugah, mari geutanyoe tameudoa keuseulamatan Teungku Hanif, Teungku Fajri di dalam pertemuan nyan. Semoga geutanyoe tapeugöt dukungan piti-piti bacut untuk memberi support kepada Teungku Hanif dan Teungku Fajri. Meunan Teungku Pidie Jaya. Ya, keu watèe jak cok nyan kan awaknyan ngon tulisan mantong kayée. Ngon tulisan. Berarti Aceh nyan mantong kaya, berarti yue jak cok propaganda. Hai kiban hana yo igob misi kon nyan, droe taba misi nyan. Nyan hana berdasarkan misi kheun. Maka ditertibkan. Kon yo imuprang hana yo igob. Bahkan nyan keureutah yo. Jadi nyang peureulée keuneuk peugah nyan adalah ditertibkan karena hana ditamong bak agenda untuk jak peugah persoalan merdeka inan. Hana jak persoalan merdeka inan. Maka bék kaco karena nyang hadir sinan Jawa, Batak adun hadir dan segala suku bangsa. Nyang awaknyan kon jak peugah merdeka keunan. Ikeuneuk jak deungoe kiban tip-tip untuk peuseulamat bangsa-bangsa nyang ka langka atau minoritas. Nyan awaknyan. Meunyoe geutanyoe tajak peugah nyan teuk ureuëng laén nyang le di dalam PBB nyan, dalam keudroe PBB karu ngon geutanyoe. Nyan dicegah bék teujadi. Dicegah bék teujadi. Tapi kan hana sampai diuse kan. Hana diuse, mantong ditertibkan kheun. Oke, nyang lakée soe? Geutanyoe sabe tapeugah keu gob yo. Yo sabe nyan kon lawan geutanyoe, nyan meunan-meunan gaya basa droe. Nyan baru beutôi. Kon nyan kon lawan droe. Phai ka ipoh droe 150 ribée dan droe keumudian han ék lé talawan. Nyan kon lawan droe lôn peugah. Jadi meunyoe pola pike meunan-meunan laju-laju, hana perubahan nyoe. Nyan tikoh-tikoh, tikoh tapeugah keu gob. Dan awaknyan na beudé saja. Ijak moto tank. Ha? Nyan keukuatan luar biasa, tikoh tapeugah. Nyan ban geutanyoe terlalu pede, tetapi hana sesuai dengan kemampuan tu. Ilôn kon meunan cara berjuang ukeue. Peugah jih lagée na. Nyoe peureulée persiapan, nyoe peureulée persiapan. Semoga Indonesia nyoe beudiperhitungkan ateueh perlawanan tanyoe. Ha, meunan Teungku Pidie Jaya. Beutôi, nyan meubeuet hana meuleset. Jadi ladôm ureuëng bak meusumpah demi Allah, demi Aceh, demi nanggroe Aceh, rela harta korban, rela nyawöng korban. Meunan meuteumé moto di Medan 20 boh, Lhokseumawe 100 boh, Jakarta 200 boh, Banda Aceh 500 boh, Sigli 150 boh, ka tuwoe geusumpah rimueng gudong dum, bak meusumpah eu po teuh, buet tan. Bak ka droe-droe ka jeuet. Meunyoe meunan Presiden. Ya, nyang keu nyan ata ka lewat tu, Teungku Apa Lambak, memang perjuangan ka lôn peugah 1976 nyan, meunyoe rakyat ka troh bak lumoe dilawan Indonesia baroe nyan. Seumai 1976 sampai 2004. Nyan lumoe, iték, kaméng, nyan dianggap tokoh, pejuang-pejuang tu. Itimbak phampung lé sipa-i. Nyan ban meunyoe di Aceh meulawan negara Indonesia. Ka lheueh talakukan Apa Lambak. Tapi di luwa nanggroe lôn peugah Apa Lambak, ya kan? Bék tapeugah jak mita sokongan internasional, ha? Ngijak tan. Ngijak tan. Dan hana ureuëng jak. Inonton keudroe lam nanggroe. Inonton lagée ureuëng nonton filem Rambo. Padub soe maté, peue aneuk muda mantong seulamat, peue sakét. Ha, nyan nyang na i luwa nanggroe. Jadi ukeue bék di teuulang lagée nyan Apa Lambak nyang lôn maksud. Bahwa nyoe tapeugah perjuangan lagée Teungku Fajri. Peukong yue Teungku Fajri beuramé-ramé. Beuramé luwa nanggroe, bék dua saja jak. Ya kan? Ha, maka lôn yoh nyan na teuingat neuh, lôn sampai yoh nyan watée kejadian di Pidie nyan di lôn yoh nyan watée darurat, kena kejadian nyang jipeurondong moto lôn. Maka lôn peugét lagu darurat, darurat, keke rab teusuet urat. Nah, meunan kan? Na lôn peugét lagu nyan, lôn peuteubiet yoh nyan. Ya, meunan. Jadi, lôn rab abéh kusi yoh nyan. Oh nyan lagée simpang KKA. Lôn ka wartawan. Watée bak simpang KKA yoh nyan nyang leungkap data, meunyoe video bak Umar HN. Meunyoe foto bak lôn, taoh ngon jinoe mantong lôn keubah foto nyang di simpang KKA nyan. Watée jibrondong nyan ilôn kuteumé nab, meunyoe hana kuteumé tiarab, ka abéh kusi uroe nyan. Nyan, óh lheueh nyan teuma cok nyang aneuk manyak nyang nan jih Saddam Hussein nyan ba keudéh rumoh sakét PT Arun. Idéh kufoto teuhah ulée, beukah ulée. Kufoto. Nyan meunan yoh nyan. Jadi nyang loloh tamong keunan nyan teumasok lôn watée jak cok data di simpang KKA, karena lôn ka wartawan. Cuma ureuëng ramé hana jiteupeue lôn wartawan. Nyan meunan. Göt, Apa Lambak nyang peureulée lôn peugah, bansa Aceh nyan ka lheueh geuikot ideologi 1976 untuk lawan negara Indonesia. Betul. Nyan peureulèe peugah. Mandum lawan. Cuman geutanyoe keukuatan internasional untuk didesak keujahatan Indonesia di Aceh nyan hana, sama sekali hana. Bèk meunyoe na bacut ka lagak, nyoe sama sekali hana. Ha, na bacut mantong mungkin ka lagak deungon teujadi 3 juta troh ureueng u Banda Aceh nyan, nyan sibeuna jih wajéb ditekan di ureueng-ureueng di internasional. Ternyata hana. Karena meuéh keudroe, keureuja keudroe. Peue tapeugah teuma, ilôn sampoe yoh nyan, lôn watèe lôn di Malaya kan 3 thon ilôn cok silop jak u Malaya, lôn u Malaya kan. 3 thon di Cheras Selangor, di Sepang, di Sungai Way, ha, watèe bangun Taman Tun nyan na lôn nyan di Malaya nyan. Nyan meunan. Meulinggai ureueng cit nyan teumé u muka. Jadi nyang troe-troe laju, nyang deuk-deuk laju, peue tapeugah. Oke, lanjut Teungku Bloh, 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 lanjut. Oke, Mister Buloh. Bloh, Bloh. Ya, ma, nyang beutôi kiban tapeugah Aceh, ma. Nyan Presiden, nyang beutôi kiban tapeugah Aceh, ma, nyang beutôi. Tapeugah Aceh keu peue? Tapeugah Aceh kiban. Hai, lagèe maksud wak droeneuh. Hana udoe, kira droe maksud kiban. Lom peue tapeugah Aceh, Aceh beumerdeka meupisah daripada NKRI, peue tapeugah Aceh lagèe nyang ka geupeugah 1976 lam MoU Helsinki, kiban droe maksud beujeulaih padahai. Hai lagèe ureueng nyoe meuheuet merdeka kadang. Ah, meunyoe meuheuet merdeka muprang lom, beuna peumimpin nyan keunan solusi hana laén. Dan di luwa nanggroe beusép keukuatan internasional. Hana laén. Ma, nyoe nyang kai peubuet nyoe, nyoe nyang kai peubuet nyoe kiban nyoe? Nyang ka gagal, nyang ka berakhir saboh fase. Oh, beudôh inoe tanyoe nyang muprang dah, beumaté lé ureueng meunan. Nyan bèk peugah merdeka. Nyan bèk malèe maté, bèk peugah merdeka. Ka jeuet lagèe nyan. Pokoknya ureueng geutanyoe taoh ngon jinoe mantong geupeujuang keu Aceh di luwa. Ya, teumasok lagèe geupeugah nyan tanyoe. Ha, teumasok lom nyan Gurèe Raman. Kon na geuh idéh. Nyan ureueng nyan keuh nyang bantu untuk peutheun Aceh supaya hana yum Aceh. Nyan meunyoe takira cara jih. Oh, nyan presiden lom. Jadi ramé ureueng nyang mantong pike keu Aceh nyang seubeutôi jih. Nah, ladôm mantong nama ka droe-droe hana pike lé keu Aceh. Nyang meunan. Keu meunan. Pendek, pendek, sabar-sabar lé, apa lambak. Tapeuseuleusoe lé Teungku Buloh teumanyong lé. Iro kiban Teungku Buloh nyan lôn jaweueb lagèe nyan, lôn kiban. Hai, nyoe meunurot lagèe droeneuh peugah haba kan, tamuprang nyoe. Berarti jih, habéh rakyat Aceh baru merdeka nanggroe. Keupeue mah? Ah, keumeunyoe nyan keumeunyoe ingin merdeka, keumeunyoe hana ingin merdeka, bèk lé muprang. Bèk lé muprang, duek lagèe nyang ka lam MoU mantong. Peutaho droe lé, peutaho droe lé, nyang teuh merdeka keudroe. Jadi di Allah. Ya, beutôi, beutôi. Belum. Nyan peugah simpan nyang hana koh ong pisang keubanjaran, nyan peugah simpang ampôn aneuk balut.